Hei te wiki kai te tū mai nei tīmata ai te whakataetae kapa haka ā-rohe o Tāmaki Makaurau. Koia nei tētahi o ngā whakataetae ā-rohe e kaha kitea ana ngā rōpū noho tāone, engari hei te tau nei ka whai hā nui te mana whenua i te tū tuatahi o Tumutumuwhenua. He pāpā me tana tamāhine ērā e ārahi ana i tēnei rōpū, me ōna hononga ki ngā torotoronga maha o Ngāti Whātua. Anei te tuatahi o ā mātou pūrongo motuhake e hāngai ana ki ngā whakataetae kapa haka ā-rohe huri noa. Ka titiro ki te ihu o Mataoho. Tuatahitanga tēnei mō mātou mō Te Mutumuwhenua te tū ake ki te papa whakatū waewae. Hoi anō, ā, Ko te te kaupapa nui o tēnei rōpū, ko te aroha ki te iwi. Mātāmua mai, ko te kōrero, ko ngā whakapapa, ko te whanaungatanga, mātāmuri, ko te whakataetae. Toa, toitū te whenua e. Ko Tumutumuwhenua e ai ki ngā kōrero a Pāora Tūhaere, he tupuna ā, i ahu mai i te whenua. Ā, mai mai, ā, nō mai anō tēnei tupuna, ā, me kī he tahito, ā, he tupua. Ā, ka puta mai ana i te whenua, ka moe i wana wahine, ā, ko tētahi he patupaiarehe. Ā, ka moe i a ia, Ā, ka pakaru mai, ā, ko te tini, ā, o Kūi, ko te tini o Tumutumuwhenua. Te whenua, ko te ihu o Mataoho. Ko Joe Pihema ahau. Nō konei ahau, nō Rākei, ā, nō Ngāti Whātua. Ko Tahua Pihema taku ingoa, ā, he uri tēnei nō Ngāti Whātua, nō ngā hapū o Te Taoū, Ngāoho me Te Uringutu. Kua roa tēnei whakaaro e iri ana i tōku nei iwi a Ngāti Whātua i whakatū i runga i te wawata, i runga i te koingo o te iwi o Ngāti Whātua kia tū he rōpū mō rātou, mō Ngāti Whātua nui tonu. Nā, kua tata eke au ki te 20 tau ināianei, ā, mō te roanga o taku oranga, hūnuku taku pāpā ki Tūranga, mahi ai, ā, whakatipu ai ngā tamariki o Tūranga, haka tahi ai ki ngā kaihaka o Tūranga, nō reira, ā, i whakaaro taku whānau nei, ā, ko tae ki te wā kia whakahoki i tērā āhuatanga ki taku pāpā, kia haramai ki te whakanui i tēnei taha ōku. Nō reira, koia mātou, te nuinga o mātou i pakeke mai i roto i ngā, ngā papakāinga o Ngāti Whātua. Nō reira, koia mātou, te nuinga, āe, nō tuawhenua, nō Poutō, nō Haranui, nō Ōtamatea, nō Ōruawharo. Ā, Tērā tētahi wāhanga o te rōpū nō konei tonu, nō Rākei. Ka mihi tonu au ki te te rōpū rā a Te Puru o Tāmaki. Ka noho rātou hei tuakana ki a mātou, ko mātou te rōpū taina, ko mātou ngā ngā newbies, nō reira e whai ana mātou i ō rātou tapuwae, i ō Te Puru o Tāmaki tapuwae, nō reira e mihi kau ana ki a rātou ngā tuakana i kawe, i whakakanohi nei te ingoa Ngāti Whātua i ngā tau ki muri tae noa ki tēnei wā tonu. Ko te karamatua ki runga i ngā kākahu, ā, ko te whero e kite nei ki runga i te whare, ko tērā momo whero, i tino pirangi, ko te wawata i tino pirangi ki te whakatinana i te āhua o Tumutumuwhenua, ā, ko tētahi atu kara ko te, tētahi momo kōwhai, te gold me kī, ā, ka kite i a koutou mēnā ka tae mai a Ōrākei, ka kite i te pango me te kōwhai. Ko tāku ki ngā rōpū ka tū ake, kia kaha, karawhiua, karawhiua ō katoa. Ā, i te mea koina te pai o te whakataetae, ā, e puta ai te ihi, te wehi, te wana, ā, kia kitea e te marea te kounga, te ātaahuatanga o tō tātou ahurea Māori. Nō reira, ko tāku ki ngā, ki ngā rōpū, kuri raki, kia kaha, ko tātou tērā ā tōna wā. Kei te arahi au i tēnei kapa haka tumutumu whenua nōku te maringanui. I te mea ko tēnei te wā tuatahi e tū ai tēnei rōpū ki tētahi whakataetae. Nō reira, me kaunga ake ngā mahi. Tumutumu whenua!